Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Kunglongla. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi pra desh te COVID-19 obostha aro vaccination drive tu sai jaise. Nagaland sorkar pra 20 megawatt solar power project plant karne agreement sohi kurise. BJP pra Uttar Pradesh aru Uttarakhand te power tu rakhi jabole pura tiyari ase. Goa aru Manipur te single largest party hisabe ulai jai ase aru Chief Election Commissioner Sushil Chandra pra koise EVMs te tampering laga kunu kotha nai. Etia ami khan khobor suru kuria logote ami khan laga khobor huni thakia khan logot COVID-19 pra bachi kena thakibole etu charta asan kadam khan manibole onurodh kuri ase. Pura vaccinate kuri lobi, mask pindibi, social distancing karone 6 feet dur rakhibi aru hat aru mukh laga sap sapha te dorkar rakhibi. Etia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi pra COVID-19 pandemic logote samna kuria te vaccinators, healthcare workers, central aru state sorkar khan pra alchi nohoi kena bishi mehenet pra kuria karone mon khushi janai dise. COVID-19 pandemic obostha aru bishi tu Omicron wave logot juria te aru desh te vaccination drive laga status review kuri kena ekta high level meeting tu jua kali sam Modi pra chair kurise. COVID logote juria protocols khan mania laga matlab aru dorkar tu Prime Minister pra janai dise aru community pra narukhi kena modop dibole aru manu khan pra bhag loi kena nijor karne milai dia somai te vaccine tu lagabole aru COVID logote milia bachap niyom khan manibole onurodh kurise. Meeting te pura dunia aru India laga COVID-19 status te ekta detailed presentation tu dise. Meeting te reviews pra dikhai dia tu proactive aru mila jurai kena central sorkar pra loi kena mehenet kuria pra infection porhai dia tu bhal kuri samna kuribole parise. Etu logot ako India laga pandemic response aru vaccination mehenet tu bi pura dunia te World Health Organization, United Nations, International Monetary Fund aru Harvard Business School and Institute for Competitiveness pra loi kena khushi hua laga khobor khan tu thaki ase. Nagaland sorkar pra 20 MW solar power project plant tu Ganesh Nagar te khini kena rakhibole agreement tu M/S Halo Energy Private Limited logote sohi kurise. Officials khan, power department aru company pra advisor power H Tovihoto IMA samne te aji Kohima te sohi kurise. Etu agreement kuria pra Nagaland te sobse pohila greenfield solar power project tu banai dibole ase. Etu 20 MW power project tu 120 acre mati te Ganesh Nagar Industrial Area, Dimapur bhitor te rakhibole ase aru khorcha tu 120 pra 130 crore toka di hobole ase. Project kam tu 2022 majot sal di suru kuribole ase aru commission kuribole 8 mohina nishina lagibole ase. Program te kotha kuri Advisor Power Department H Tovihoto IMA pra koise, Nagaland te sobse pohila bar karne solar renewable energy thakibole tu state karne etu bishi kamyab din ase. Tai pra koise state te olop generating stations khan tu sorkar laga aru kunuba tu private companies khan laga thaki ase. Etu karne IMA pra koise etu project pra renewable power dorkar thakia khan tu pura punchai dibole paribo. Tai pra koise department pra ako 24 MW Zingki Hydro Project aru 42 MW Hydro Project Lower Dizhu karone bi approval tu pai jaise, jon khan tu final stage te sai jai ase. IMA pra ako Halo company logote project tu thik somoi te khotom kuri dibole bi onurodh kurise. Director Halo Energy Private Limited Himadev Nalavarava Nagaland sorkar aru concerned department khan logote milai kena mehenet kuria aru company logote state te dangor hisab te sobse pohila solar power project banabole moka dia karne bi dhanyabad dise. BJP pra Uttar Pradesh aru Uttarakhand te wapas power te ahibole pura tiyari ase aru Goa aru Manipur te single largest party hisabe olai jai ase aru Aam Aadmi Party pra Punjab te etia thake Congress party pra power tu uthai loise. Uttar Pradesh te BJP pra 23 seats te results janai dia pra 20 te jitise. Etia thakia hisab te ruling BJP pra 237 te age barhai ase aru Samajwadi Party pra 111 te age barhai ase aru Congress pra duita seat te age kuri ase. Uttarakhand te results khan tu 28 seats karne janai dise, jon tu pra BJP pra 22 seats te jiti loise aru Congress pra choita seats jitise. Aam Aadmi Party pra 65 seats jiti loise aro Indian National Congress pra 11 seats jitise. Manipur te results tu 26 seats karne janai dise, jontu pra BJP he 14 seats te jitise. Congress pra tinta te jitise, NPP, NPF aro independent candidates pra duita duita te aro dusra party khan pra charta te jiti loise. 27 seats karne etia trend thakia hisab te ruling BJP pra 13 te age barhai ase, NPP pra panchta te, NPF pra tinta te, Congress aro independent pra ekta ekta te aro dusra tinta pra age kuri ase. Eki somoi te Goa te result tu 26 seats te janai dia pra 18 tu BJP laga side te jaise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ko ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima pra etu news bulletin huni bole paribo. 75 sal India laga independence Azadi Ka Amrit Mahotsav mania tu commemorate kuri ami khan India at 75 quiz logot AIR News Kohima pra ekta special quiz tu India laga freedom movement aro etu laga dangor man itihas te har Thursday sam laga news bulletin te ani di ase. Aro Nagamese news bulletin karne hopta laga ami khan sabal tu di ase, kuntu sal te Indian Independence Act tu pass hoise? Ami ako sabal tu dubara koi di ase, kuntu sal te Indian Independence Act tu pass kurise? Huni thake khan pra sabal te nijor jawab tu ami khan laga email airnewskohimaindia75@gmail.com te nohole WhatsApp tu 9485239950 te nijor naam aro address logote pathai dibole lagibo. Bhag lua khan laga sobse pohila sahi jawab pai jua tu winner hobole ase aro etu tu ahia kali phujor news 7:25 te janai dibole ase. Chief Election Commissioner Sushil Chandra pra koise, electronic voting machine, EVMs te kuno kisim tampering kuria laga kotha nai. Aji phujor news agency logote kotha kuri Chandra pra koise, EVMs khan tu election somoi te sal 2004 pra suru kuri kena chuli thaki ase. Tai pra koise ki 2019 te Election Commission pra voter verifiable paper audit trail tu sob polling booth te chulabole suru kuri dise. Tai he koise, voting kam tu khotom hua pasot EVMs khan tu political party agents khan samne te bon kuri di ase aro strong room te tight security logote rakhi ase. Chandra pra sabha kuri janaise, strong room pra polled hua kuno EVM khan tu ulai dibole naparibo. National Medical Commission, NMC pra Medical Undergraduate Entrance Exam, NEET UG examination te likhibole karne upper age limit tu hatai dise. National Testing Agency, NTA logote ekta chiti likhi kena commission pra agency logot National Eligibility cum Entrance Test, NEET Undergraduate UG examination laga information bulletin tu maximum age criteria pra etu pra hatai dibole koise. Chiti pra koise ki fourth NMC meeting te faisla banai kena NEET UG examination te likhibole karne kuno fixed upper age limit na thakibole milai dise. Etu pra koise ki etu logot juria te Graduate Medical Education 1997 te regulations tu milia hisab te bodli kuri dibole official notification karne kam tu chuli ase. Agote age limit tu general category karne 25 sal thakise aro reserve category candidates karne 30 sal thakise. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi aro Chief Minister Neiphiu Rio pra sob Zeliang bhai bohini khan aro Nagaland laga manu khan logot Milingi greetings janaise. Mukhi pra koise, Milingi tu purification, benefaction, age borhai jabole aro jibon lamba karne mania festival ekta ase. Tai pra koise ki traditional games, dances aro gana khan tu etu sundur festival pra ani dia bhag te thaki ase aro etu pra naujawan logote platform tu di kena Zeliang laga dhun aro sundur cultural legacies khan tu age loi jabole di ase. Governor pra manu khan logote celebration somoi te COVID-19 protocols khan kena narukhi kena manibole aro sob logote gao bhal thakibole, jibon te khushi aro age borhai jabole wish kuri dise. Chief Minister pra festival te Ishwar laga dangor ashirwad mangi kena jibon laga sob jaga te morom aro khushi thaki kena kamyab laga ashirwad ani dibole wish kuri dise. Aru Nagaland te aji COVID-19 laga duita notun cases khobor kuri kena state laga COVID infection pura tu 35,443 te barhai jaise. Notun cases tu Dimapur aru Mokokchung pra ekta ekta khobor kurise. State te ako duita wapas bhal hoise aru etu duita bi Dimapur pra record hoise. Union Health Ministry pra etu laga daily report te koise, nationwide vaccination drive niche te desh te etia tak te 179 crore 53 lakh opor COVID vaccine doses tu lagai dise. India laga recovery rate tu bi 98.70% te bhal hoi jaise. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Prime Minister Narendra Modi pra desh te COVID-19 obostha aru vaccination drive tu sai jai ase. Nagaland sorkar pra 20 megawatt solar power project plant karne agreement tu sohi kurise. BJP pra Uttar Pradesh aru Uttarakhand te power tu rakhi jabole tiyari thaki ase. Goa aru Manipur te single largest party hisabe ulai jai ase aru Chief Election Commissioner Sushil Chandra pra koise EVMs te tampering laga kunu kotha nai. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Good night.